Hafiflik beni yuttu. Karan kırçıllanan boşluğa baka kaldım. Sıcak uyku, soğuk ve yaş, bir mizaçtan ötekine savuran, döken, saçan rutubet belleğime kemik keskileriyle daldı. Yavaş akan nehirdeyim, suyunda sektirdiğim akrebe, çeliğin nihayeti. Burada biçilsin şehre döneceğim günler için zehir çengelleri ve boynuzlar, sürçmekte olanı ayakta tutan kim? Yabanaya çok yakın, yabanın çok varının uykusundan uyanan insan ölür, ateş kan, hayvan ölür, toprak. Göğsüme aldı bir nesneye kaskatı çakıp duran şenliğin iki bucağına yığıla yazdım. Suya doğru avucunu açanlar misyon ile beni arada başa sürsünler. Sürsünler. Rüzgarın yine böyle olsun ister miydim? Böyle olsun ister miydim? Böyle olsun ister miydim? İster miydim? Böyle olsun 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 ister miydim? Bir vakit yüzümde hırpa, yer
Ev bana ne verdi? Ev bana ne verdi? Bir de bende yaprak değiliz. Üzerine bir türlü deniz menatı. Çiğden keskin bir ben. Hafiftim. Soğuktan her yere düşen. Birkaç günlüğü topraklamakla geçti. Eğildim. Dikdörtgenler eğildi. Çekmeceler, dolaplar, çarşaflar indi. Soluksan, esneklik gitti. Seyirdim. Kapının gıcırtısından indi. Ev bana zemin bilgisi verdi. Doğruldum. Nefesim doğruldu. Örtünü birinden doğruldu. Bir deniz kabuklusu yürüdü geçti ve döndü. Dağlar mı dedim? Düşçü, şekerler, düşler gibi 44 metrekare. Kanımı boşluğa aksın dedi. Doğruldu. Neşeyle eriştim. Eşiğini iteledim. Gün döndü. Koridor oldu. Batık şehrin kıyısında örgüyle bahsediyorum dedi. Yol bana yosun bilgisi verdi. Araladım. Kuş uçtu. Serviler ağzımdan burnumdan döndü. Kıvılcımı kırdı gök. Otlar alçaldı. Uzun sular vardı. Ben sudan bir çember bitirdim. Bunu bir çivinin ucunda sürükün içinde bitirdim. Otlar yükseldi. Meydan araladı. Kanımı boşluğa aksın dedi. Nefes aldım. Lanmekan. Meyvana nefsini.
Çıtırtıdan sonra doğan bir bugün ne yaptın? Bizim şakası. Benden sağ ol çok şükürler. Sana uzun süren şeyler şakası. Kolları oynatır, bacakları bükülür. Görünmeyen kunduzlar şakası. Ben kırmızı bir şey, zamlayan oldum. Ağzından kahçede uyananlar içinde yattım. Oldum işte. Dikine işim vardır. Karnımdan hizmeler dağlar dökerek çakalın boğamadın ona. Kayanın ilk taşı fırlattığında henüz. Yaklaşana için bugün ne yaptım? Kendi bacaklarımda uzun. Yine ümidimi görsün şaklasın. Şaklasın. Şaklasın.